Cześć, dziołchy i chopcy. Święta, święta i po świętach. No ja, jeszcze niy blank. Dopiyro piyrsze świynto. Czego jo jeszcze nigdy niy pokapowała, bo sama Wilijo to do mie zawsze było to nojgryfniejsze świynto. Familijo na byzuch, wszyjske razym śpiywajōm kolyndy, dobre żarcie, maszkyty, krystbaum wōnio i sie fajnie świyci ze wszyjskigo, co nojlepsze. No ja. Dzisiej to my sōm rozciepane po całym świecie. Co jak sōm świynta, mogymy sie balangować, sie przoć. I niy ma krzywych pyskōw, bo kożdy sie za kożdym stynskniōł. Piyrwyj za kōmuny to my sie wszyjske durch widzieli. I tyż było fajnie. Na byzuch sie jechało banōm, a terozki trza fligra. No ale te piyrsze świynta to już je luz i idzie sie ôbijać, bo do samyj Wiliji to zawsze je lotanie. Choby gupie sie na zmiana prząto i robi zakupy. Tu gyszynki, tam kieksy piecze, tam sie wszyjske duperele, coby postroić chałupa, kartki z winszowaniami, te gyszynki popakować, co to sie czowiek naloto. Ale jak już sie ciupnie pod tyn krystbaum ze szolkōm grzonego wina i miskōm makōwkōw i sie wejrzi na te szczynśliwe pyski, to sie wiy, że take majōm być świynta. Tak to ja. Terozki sie robi gorko na sercu, mokro pod ślypiami ze wzruszynia i jedyn drugimu przaje. Jo, ale rzykōm tyż za tych wszyjskich borokōw, co niy majōm familiji. Co sōm same, biydne abo chore, niykery ani chałupy niy majōm. Piździ im i głodne sōm. Za tych wszyjskich trza rzykać, co Pōnbōczek im pōmoże. Ale my tyż mogymy pōmogać. Niy ino rzykać. Kożdy fto sce, tyn i poradzi. Jo sie starōm fest. Trza ino ślypia trzymać ôtwarte. A propos ślypia. Jak sie tak tera łazi po cimoku po tym placu i te wszyjske lampki we ôknach błyskajōm, krzoki i drzewa blinkujōm kolorowo, wszyjske ulice fajnie wystrojōne, to jeszcze ino śniegu do tego kōmpletnego szczynścia brakuje. Ale wtedy to sie zaś zacznie. Wiycie, co sam sie dzieje, jak trocha śniegu śleci? To już żodyn autym niy poradzi jechać. Kożdy sie dopiyro spōmni, że mo jeszcze letnie ôpōny na kołach i ciśnie do warsztatu, a tam 3 godziny czeko, co mu je zamiyniōm. Piyrwyj to sie je samymu zamiyniało, a blank piyrwyj to sie poradziło na zjechanych letnich ôpōnach na Kasprowy wjechać. Dobra, to już przesada. Tera mi sie coś przipōmniało. Pamiyntŏcie, jak za bajtla sie śpiywało: „Tusto gyńś loto mi po placu, ło, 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 tusto gyńś po placu loto mi”? Ja, teroz mi sie przipōmniało. Kej downo tymu we Chorzowie ciotka Truda tako gyńć na świynta trzimała. Ôna jōm na torgu kupiła i tydniami tuczyła, coby na świynta była tusto. Ta gyńć to była tako cwano wyzgerno frela. Ôna jadła ze wszyjskimi przi stole, no ja, kożdy jōm futrowoł, siedziała u ciotki na kolanach, poradziła szłapy na szmacie wytrzić i niy łaziła do izby, jak były zole umyte, ino sie siadła i czekała, aż ciotka ij powiy, że mo do nij prziś. Ôna suchała choby pies na słowo. Była gryfno, a hazielek miała w papkartōnie. Ino sie terozki wyôbroźcie. Kery prziszli te świynta i trza było te zwierzę wyrychtować, uwarzyć i upiec, to żodyn niy mioł ij krziwdy zrobić. Wszyjske ślimtali. Dyć na niã Erna wołali. Lament, haja i ôstuda. No, ale ôpa za halba załatwiōł dwa karpie i świynta było co zryć. A Erna uratowano. Wszyjske szczynśliwe. Ôna wdziynczno, całko i zdrowo, ze familijōm we modryj szlajfce przi karku przi świōntecznym stole siedziała i tak ij wszyjske przoli, że jeszcze kupa lot po chałupie i po placu lotała. A jak już ze starości ij sie umarło, to dostała grōb w lesie i świyczka, kwiŏtki, a do dzisiej sie ô nij godo i spōmino. Ôd tego czasu u nos na świynta sie jadło karpie. We rozmajitych wariacyjach. Zupa z karpia, galert, filety na dzwōnka, pieczōne na gorko i na zimno. No ale we karpiach to jo sie za bajtla zakochała, bo żech z nimi we wannie pływała, ale to już blank inkszo geszichta. Dzisiej i tak u nos żodyn ani ptoka, ani ryby, ani inkszyj padliny do gymby niy weźnie. No bo wiycie, we Kolōnii, tyj naszyj metropolii kosmopolitycznyj, to je terozki tako moda, że miynso sie już downo zmierzło. A jak fto kogo z wusztym wybado, to ślypiami kulajōm, choby to ôn cygarety kurzōł. Ja, czasy sie zmiyniajōm. Jedne szczyńście. Ale jo wōm powiym, te, kere godajōm, że z wegetariańskigo żarcia sie chudnie, fulajōm, psińco prowda. I już zaś żech wlazła na tyn nieszczynsny tymat. Co ôblyc na Sylwestra? Jak mōj chop to usłyszy, to go coś biere, a potym mie i ôko mi skoko. Na świynta to jeszcze idzie, coś sie tam wykōmbinuje. Ale na fajer sylwestrowy to musi być coś ekstra. To wszyskim gały muszōm z ôrbit wylyź, to majōm zblednōńć i na rzić siednōńć, a luftu niy dostać. To mo być afera. Dejcie sie pozōr, jake wysztiglowane nasze ślōnske frele na fajer idōm. Nawet tukej w Niymcach. No to jo niy gorszo. Dyć to je Sylwester polonijny, a niy jakiś bele jaki. A mōj chop niy kapuje, że jo niy moga tego samego klajdu zaś tam ôblyc. Niyważne, wiela ôn za niego zaboloł. Jo mu ino musza nazdać. Chyba zrobia w dōma haja. Ale po świyntach. Jo już je cało gupio. Hicy dostŏwōm. Ja, bo to już zaś wnet. Nowych kecek niy kupuja, bo pijyndzy niy marnuja. Nojpierw schudna, co tam musza, potym sie na nowe skusza. Jak już kupia nowe szaty, stare potargōm na szmaty. Tera musza ponarzykać, bo już niy mōm co ôblykać, bo niy mōm co ôblyc, niy mōm co ôblyc, niy mōm co ôblyc, durś niy mōm co ôblyc, bo niy mōm co ôblyc. No już dobra. Niy byda wōm sam marudzić i stynkać. Przeca sōm świynta. Ida sie do dōm. Legna sie zarozki wygodnie na szyslōngu, pomaszkyca, pochichrōm, połosprawiōm ze familijōm, potym wezna gitara i zagrōm moja blank nowo ślōnsko, trocha inkszo kolynda. Pamiyntōm, kej miałach 9 lŏt. Mroźno było, ciymno, śniyg ledwo spŏd. Z Panewnik do Ligoty matka mie posłała. Z ajmrym w autobusie po karpie jechała. Kolynda, kolynda, rozpechtuja. Kolynda, kolynda, halleluja. Kolynda, kolynda, piyrwyj za bajtla. Kolynda, kolynda, ślōnsko jak czas. Ziymioki, a kapusta, grzyby, kartofle, no i grzōnki, na ta zupa z ryby. Kej sie ćmi na placu, piyrszŏ gwiŏzdka migo. Ôjciec gibko na wiyrch po gyszynki śmigo. Kolynda, kolynda, rozfechtuja, kolynda, kolynda, halleluja. Kolynda, kolynda, piyrwyj za bajtla, kolynda, kolynda, ślōnsko japcza, gyszynkōw srogo hołda. Do izby przytaszczyli, a przi tym na te świynta jednego sie wypili. Oj, ale fest Ola Sztyk nōm dzisiej sam kolyndōm pojechała. I jŏ bych chcioł wiedzieć, eli i wy mocie take wspōmnienia.